Penjelasan Macut, silakan. Ya. Iji kan meunoe, tanyoe hanjeuet latah. Hanjeuet latah, hanjeuet keucewa, hanjeuet nyoe keu lam bahasa gob disappointed sikit. No regret sikit. Jadi tanyoe hana istilah keucewa. Jadi setiap peujuang nyan iji harôh tenang, tahadapi segala kemungkinan, bèk sempat tanyoe dikondisikan lé gob, beugeutanyoe kondisikan gob. Nyan awaknyan seubeutôi jih ka teupancing kan. Lagèe lôn peugah bunoe, lagèe ureueng geujép ubat batuk, teutapi pasti teungeut. Berarti awaknyan ka ijép ubat batuk lôn nyang ka teungeut di. Kan? Jadi di luar kesadaran dipeugah awaknyan. Arti jih teungeut. Kamoe Ibrahim kan? Pakon? Ilôn lôn khém nyan, nyoe han lôn lawan nyan. Peue talawan ureueng teungeut? Sabab ka ubat batuk nyang kujok ilôn. Ubat batuk pasti na efek, peue efek teungeut. Hanjeuet mè moto. Kamoe tahu. Jadi, bahasa nyang lôn ungkapkan nyan, awaknyan dipelintir, seubeutôi jih awaknyan malèe até watèe kheun keu lôn. Cuma hanjeuet tarek lé. Karena nyan teukanan lagèe ureueng tumpah na. Ureueng tu nyoe lakèe meu'ah Teungku Ibrahim, nyoe dua tapeugah. Droe ureueng Tansi, ureueng Deng Gadeng. Jadi, idroe na, ureueng tumpah ék u. Padahai upah ék u nyan ka lheueh geupatok jameun, dua boh. Dua boh ongkoh ék, ongkoh treun hana geupeugah, bèk ngon lôn kupeupah ék u, kau kupeupah treun geukheun kan, dua boh. Berarti han tamah Teungku, han. Ban neueu ka lheueh na ék u na 100 bak bunoe, nyang keuneulheueh cit cukup panyang. Padahai watèe nyan cit dua boh sagai boh u, hai boh u nyang meungkoh. Ka. Ka. Pakiban cara droeneuh deungon beuntuk teukanan nyan? Ha, neutem ék, karena pakon ditupah. Awaknyan ditupah bak gob, padahai awaknyan kaya nyan. Heh? Yoi, karena program pih kheun ekspektasi kheun, ekspektasi nyan nyang pernah dilakukan lé sidroe ureueng, bèk lôn kheun, bèk lôn seubut nan hana gèt. Ditargetkan ekspektasi iji harôh panco partai PA, harôh teunak Meuntroe Malik, harôh teunak si Mualem. Nyoe dilakukan lé kelompok-kelompok nyang hana seunang ngon lôn. Ternyata hana jeuet ipeumaté PA, han jeuet dipanco KPA, han jeuet panco Meuntroe Malik, han jeuet panco si Mualem. Malah Mualem ureueng jeuet keu gubernur. Nyoe lôn peugah. Nyan diyue di Jakarta. Karena sekalipun awaknyan ka dimenyerah dikeue geutanyoe peujuang, tetapi menjadi ancaman Indonesia jih karena apapun cerita di dalam sistem penjajahan, aneuk jajahan jih hantom pernah dipercaya. Jadi kelompok nyang hana seunang ngon lôn nyang ipeubloe nan ulama, awaknyan hana ituri ulama, teuh ulama, hana iteupeue awaknyan. Karena mandum order gob nyan. Nyoe lôn buka bacut bak ureueng droe. Ekspektasi yang diciptakan oleh ureueng nyang boh bunoe, ternyata hana tercapai ekspektasi jih. Target nyang dipeuteupat lé awaknyan hana tercapai. Jadi jikeucewa, dibipeng, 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 meusti jih, pakon ka han jeuet ka peulaku tanyoe. Oke, inoe ka robah haluan jih. Kiban inoe, bèk lé ka seurang awaknyan, peulom awaknyan uroe nyoe ka jeuet gubernur, wali nanggroe ka kekal seulama-lama jih, dilantik keudroe, neupeue keudroe. Wali nanggroe di Aceh kan lantik keudroe, meusumpah keudroe, kan, keumanan. Jadi, sakét ulèe Jakarta, sakét ulèe bak jaroe gaki jih nyang uroe nyoe bermain. Walaupun ipakèk bijèh-bijèh Aceh nyang ka jeuet keu cuak. Nyoe payah teubuka nyang teupeue. Sabab cara seumiké lôn mungken beda. Peu keu ureueng droeneuh ék neupahami ata lôn peugah, nyoe urusan ureueng droe. Tapi lôn payah lôn peugah. Jadi ketika target dan ekspektasi bunoe hana tercapai, iji dipeugadôh haluan. Karena gerakan nyan baroesa nyoe lôn baca. Nyan Mualem bekas Panglima GAM nyang ka jeuet gubernur uroe nyoe meusidroe peugawée hana dukung jih. Meusidroe mamandum lembaga vertikal nyang tunduk u Jakarta hana dukung. Tapi uroe nyoe bertekuk lutut di bawah yup si Mualem. Karena lagée nyan si propaganda sipa-i nyoe. Walaupun awaknyan ka dimenyerah, tetap hana peucaya. Jadi nyang dalam TikTok nyan bagian daripada gerakan nyan. Peue dihantam? Dihantamlah melalui kekuatan Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, pimpinan revolusi geutanyoe, tokoh ulama geutanyoe, deklarator geutanyoe, melalui ipeugah perjuangan wali nyang gagal. Hanjeuet seutôt nyan pemerintah pura-pura ikheun. Na teuingat neuh? Tapi bék taseubut nan tanyoe, hana peureulée taseubut. Nyan karena ka dialihkan program jih, ka dialihkan target jih, ka dialihkan ekspektasi nyang diorder lé Jakarta. Nyoe keu lôn. Hamo kan? Jadi uroe nyoe karena dikalon cara lôn berbicara, bernarasi, menyentuh aneuk muda, dan uroe nyoe nyang tatarget aneuk muda di Aceh nyan harôh teupeue sejarah peradaban Aceh nyan memang Aceh kon Indonesia, Aceh adalah Aceh. Akhé jih awaknyan bingong, nyoe paih tayue lawan bak ureueng-ureueng nyang jeuet tabayeue. Meunyoe kheun lôn peugah nyan awak tupa. U nyang meunoe tuét hana masalah. Tinggai dua goe diceuet, dicok parang, ikoh itiek ijak aju. Nyoe nyang teungoh dihadapi u cukôp manyang. Boh dua boh kiban cara. Eungkôt saban, neupeue saban, tapi kèe cukôp hék ka. Nyan teungoh dihadapi nyan awaknyan. Maka jih, umpama laén lagèe lôn peugah bunoe, awak nyoe teungoh teungeut, teungoh dijieb ubat batuk nyang lôn bi. Meunyoe keu ureueng Aceh Merdeka hana tajok ubat batuk tanyoe. Sabab ureueng Aceh Merdeka hana batuk geuh. Nyang tajok nyang teupeue, hemapiton nyang kreueh-kreueh boh nyang le aneuk aju. Ha. Óh lheueh nyan boh iték ngon madu tajok keu awak ureueng Aceh Merdeka nyang kreueh boh geuh aju, nyoe tapeugah bahasa meunan lé that. Nyoe keu awaknyan nyan, nyoe teungoh tapeugah haba ngon lôn, ubat batuk padahai jih tajok, nyak teungoh di. Tanyoe hana peureulèe. Poin jih keumbali bak dasar bunoe. Nyan kon lawan geutanyoe. Lawan geutanyoe boh jih. Sabab jih ureueng tupa. Apa yang Hakim? Lawan jih boh. Lawan geutanyoe boh jih. Sabab jeulaih musoh geutanyoe boh jih, kon jih. Ijih awak tupa nyan. Galom tatô geunteuk, bèe geunteuk geutanyoe mantong ka iplueng hai tanyoe tapajoh boh iték ngon boh manok sabe. Man bèe ureueng pajoh boh iték ngon boh manok, pakriban bèe geunteuk lé. Ngon geunteuk geutanyoe ka mumang, bèe lé tajak tampai meuteuk. Ha? Ha, ka jeulaih kan? Meunan Teungku Ibrahim, bèk gundah droeneuh. Cuman sigoe-goe lagèe Teungku Muhammad Nur peugah bunoe. Harôh na jiwa dan seumangat peujuang keutika disentuh dan dihina para peujuang, wajéb lawan meunyoe geutanyoe peujuang. Maka peureulèe jamaah. Kamoe ho kan? Maka keutika di dalam prang, peu kheueh prang Badar nyang keumeunangan Nabi, disinan deuh keukompakan, malah Allah geupeutreun surah peue nyan? Al-Fath. Ci baca surah Al-Fath. Nyan keumeunangan surah Al-Fath nyan keumeunangan bagi Nabi terhadap perjuangan bak prang Badar nyan geupeutreun saboh surah di sinan. Surah Al-Fath, surah keumeunangan. Jadi uroe nyoe geutanyoe keutika ka diseurang lé musoh, watèe tapeugah kah ngon geunteuk keu mantong nyan, hana yum nyan, hana mat sakét nyan. Wah meunan ni peupleh-pleh sakét. Cuma nyang cukôp sakét, boh jih. Kuyue meunoe ka peubuet meudeh, keunong teunak meusaboh saloe nyan. Nyang persis lagèe ureueng geumeubeuet. Teungoh mungken geuh seumayang jih watèe, wah wie, wah wie, keubeuh hai tem tamong lam weue. Keunong theuet bak ma, keunong theuet bak ureueng po keubeuh. Nyan awaknyan teungoh digeumeubeuet, keubeuh Jawa. Kamoe ho? Payah khém. Ha. Jadi hana peureulèe talawan. Tapi meunyoe ka leubeh-leubeh that difitnah, teupeuingat jeuet. Ha, di-sharing dalam bentuk, "Hai, nyan ka peugah fitnah, ka tanggong jaweueb." Ha, tiga-tiga tanya. Meunyoe ka tanggong jaweueb, peugah ju fitnah. Igoe peulara manok ka peulara fitnah. Pane jeuet tapajoh. Meunyoe tapeulara manok itu boh, meunyoe ka peulara fitnah, nyan cilaka keu ujong. Lagèe nyan meunan peugah, bak ureueng-ureueng sakét lagèe nyan. Nyan meusti talawan ureueng sakét lagèe nyan keu bangai tanyoe kan. Lôn hana lawan ureueng sakét nyan. Sabab peue talawan man. Sabab meunan wai jih, Teungku Ibrahim. Nyoe izin bak ureueng droen. Meunyoe geutanyoe peujuang nyoe, ha? Tapeugah haba bak kon peujuang, nyan hana iteumé deungoe. Persis lagèe si Prabowo nyoe jak peugah haba program Indonesia bak lôn, han meuteumé deungoe lôn. Program lôn kupeugah haba bak Prabowo, hana iteumé deungoe cit, mampu beda ngon awaknyan teuma. Jih peulom aneuk buai kan? Apa? Hana iteumé deungoe. Jadi cara taantisipasi kiban cara antisipasi jih. Meunyoe ék lam grup nyoe ban tateupeue sipak ayub-yub. Bèk tapeulara kumun geutanyoe, bèk tapeulara limpeul lam bajèe. Ha, cara jih. Sabab bèk sakét ulèe teuh, hai, peuduek yub-yub, ban taéh beuraba jih. Kan na cit taping-taping meunoe kon, lôn jaga taping cit. Nyang salah bacut, ngon sipak aju lah, lôn blok aju lôn lah. Teungku Beo na neueu lôn, lôn blok taping meunoe kon. Na, na, na. Jadi, ilôn hana silap nyoe peukara nyan, sabab hana lôn jaga leumo. Meunan Teungku Ibrahim. Jadi, meunyoe sigoe-goe jeuet neupeuingat, hai, bèk kapeulara fitnah. Keupeue kalestarikan fitnah? Kapeulara manoe mantong jeuet kapajoh boh. Nyoe fitnah kaya jih. Na dosa keu mantong. Kapeugah droe keu ureueng Islam. Peue Islam, peue kapa Islam tanyoe. Meunan dah. Sang meunyoe meuaneuk agam keu hana peue-peue. Nyoe takot reuk ban taraba ka kheun boh kreh, siboh pék. Sabab peujuang Aceh jih meuaneuk agam. Nyang peugah-peugah ureueng meulikot nyan ka ureueng inong. Tapi hana peue-peue, tahadapi mantong, biasa mantong, rilek, rilek. Dumnan ka ikoh takue ureueng Aceh, dipeusieng ureueng Aceh, dipoh ulama lé sipa-i, hana jak lawan sipa-i. Ikirém teuntra, hana iteunak teuntra. Geutanyoe nyang tapeugah peujuangan keu geutanyoe iteunak, meunan cukôp bangai. Nyang keu ureueng tuha hana iteupeue. Ureueng tuha jih hana iteupeue nyan peue keu u manyang, u tu'ét, peue kreh, u hana iteupeue. Nyang peunteng ék jih, lu dada ka keu lu jih. Hai ileumèe nyan seb. Nyan beudum na ipoh ulama lé sipa-i. Na ilawan sipa-i? Cit jak keu ureueng Aceh, na lôn poh ulama lôn. Na lôn peugah-peugah ulama lôn. Nyang lôn peugah keu Teungku Pancasila, supaya nyak tatarek Teungku Pancasila bèk takheun lé geulawan. Bèk geupajoh gaji bak sipa-i. Meunyoe ka geupajoh gaji bak sipa-i, kiban bèk takheun Teungku Pancasila. Ka geupeudong partai ngon sipa-i, han jeuet takheun Teungku Pancasila. Bangai tanyoe. Ka tapeulara tikoh, peulara lé Jawa. Kiban keu kriteria ulama? Ulama hana ituri. Ikira jih ban nama jak cirek teubiet dayah na jak beuet takheun na jih 5 thon. Iwoe gampông ni jak cok jeurak-jeurak yah jak peugöt pesantren. Ka na peugah jih ulama. Jih hana ituho jak laén lah bang. Jak teumeubeuet keudroe mita péng rot nan. Lheueh watèe musém haji, jak daftar jeuet keu panitia haji, ka meuteumé jak haji jih. Hana payah peubloe tanoh hari, hana payah daftar, hana payah preh. Ka le that nyang kaméng-kaméng jeuruet di idéh nyan, di Aceh nyan. Nanti, "Ya Pak, ya Pak, saya panitia dari Aceh." "Ya Pak." Di Jawa nyan na ikheun, "Peue ikheun keu lôn Bapak?" Ikheun lé Jawa nyan. "Ilôn pih saban cit lagèe jih." Saban na uroe nyoe bupati awak Aceh. Ijak keudéh u Jakarta. Hah? Awak sampoe broh ipeugah nyan dirjen. Hana ituri. Ya Pak Dirjen, bukan Pak, saya tukang lap di sini, bukan dirjen. Sorry Pak. Nyan phon jeuet keu bupati, uroe dua peurunoe nyan kan Pak. Nyang dirjen idéh dalam lom. Oh, lagak that kanto jih. Tapi kanto Aceh rata-rata ke tingkat kecamatan di Pulau Jawa kanto gubernur di Aceh. Nyan tidong. Nyan peue treuk leubeh teuma ngon aneuk miet nyang kheun keu geutanyoe Teungku Ibrahim. Jadi nyang phon, geutanyoe tetap harus semangat, tetap semangat fisabilillah, jihad dan jahid, istiqamah, hanjeuet gundah dan gelisah, bèk keucewa watèe teunak lé gob. Sabab nyan peunajoh geutanyoe, karena tanyoe peujuang nyoe harus siap tanyoe teunak lé gob, dan harus siap tanyoe dilawan oleh musoh. Nyang geutanyoe hanjeuet cengeng, hanjeuet ceumeh, hanjeuet lingèh, dan hanjeuet apah-apah geutanyoe. Sabab lam Al-Quran nyan ka geutuléh lé Allah banmandum. Peue keuh makna surat Ababil, pakiban hebat teuntara gajah. Ha, nyan ka na contoh-contoh, dan contoh jih bak Nabi lom. Meunan. Oh, keutika droen hai neuteun lé jeuet, ék jeuet. Meunyoe dibri keuseumpatan, hai. Ka tateuga ka peugah fitnah, ci meukeue-keue. Ka jeuet kapreh nyoe kutelepon keu nyan, kuék nyan keunoe. Jeuet, ha. Ék kabuktikan ata kapeugah nyan. Sabab bunoe na ipeugah lôn macam-macam. Ipeugah lôn ka kupeulahé aneuk bajeueng, ipeugah lé peue-peue ka ipeugah. Mak lôn pike, alah peue dah lawan aneuk manyak sakét. Tanyoe sakét kan? Lagèe ikab lé asèe. Tanyoe ikab lé asèe pungo, beudôh tanyoe takab asèe, memang keumbang hai tanyoe. Hai peue nyan? Masa ni ikab asèe, ikab lôn. Meunyoe geutanyoe ikab lé asèe pungo, bèk takab asèe, tacok geulawa, tapeuduek utai. Apa? Keupeue takab? Kan najih kan? Kamho kan? Ha, jadi watèe ikab lé asèe bèk takab jih. Mita geulawa atau ujong trieng. Ha, meunyoe ujong trieng asèe jih tapeuduek ujong trieng kan teungoh mi. Ha, nyan cara jih. Bèk takab jih lé. Ha, lôn kira ka cukup jelas. Tetap semangat dan istiqamah, barang kabubuet. Dan nyang keuneulheueh tetap harus wajib talawan kezaliman nyan. Kezaliman nyan kan cuma Diacok bumoe Aceh, dipoh ureuëng Aceh, tapi sama tu difitnah, diadu domba geutanyoe. Nyoe upaya adu domba. Ka lahé uroe nyoe teuntra tauhid. Hana tateusoe-soe pimpinan jih, kiban legalitas jih, pakiban beuntuk peujuangan jih, pajan lahé ata nyan hana tateupat, nyoe teungoh diok-ok ata nyan. Tujuan jih untuk dipeugadôh peujuangan Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Ha, barokon na rat, rat nyan hana lé ka, lé ka iplueng u langét, lé ka u dalam tanoh. Lo. Rat hana teuho lé pat ka iduek, ka lagée bui rusak kadang, lé ka lé bak taren, hau lé ka iplueng. Ha, jadi na upaya uroe nyoe diciptakan lé sipa-i ureuëng po piasan musoh geutanyoe melalui jaroe gaki jih untuk diadu domba geutanyoe, dilawan geutanyoe, dingui nan ulama, dingui nan agama. Dikira deungon nan ulama dan agama nyan mudah dipajoh lagi bansa Aceh, tapi uroe nyoe hai pajoh lé. Karena ureuëng Aceh ka geuturi toh ulama asli, toh ulama pura-pura, toh ulama Pancasila. Meunan ilée, tetap semangat istiqamah, wajib lawan teungku-teungku Pancasila nyang dipajoh gaji bak Jawa nyan dan abdi dalem ka jeuet keu lamiet Jawa. Titik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.